Oh, sarsak jastam tong hablei. Elonda, basa di ba? Por lagi na. Por na ni bel si togi mari gini. Belai-belai kan hambai an YouTube family tai joto ang bai kerungjang takuk bukuk manai daran joto no. Tangai himale tinini sal belai ke tong thok mani sal madhyamik amjok mani result ni sal. Tinini salo joto borok rok joto students joto rungsernai rok joto guidance rok tong thok jak mani haino ang bo haino sak tong thok jak ngai tong sak proud ngai tong sak bakhao aram nang joi dong bai ke hamale taklai bisiwo bo haina sini khorok ba madhyamik amjok mungo achok mani thangnai bisini haina khorok ba no amjok mungo pass ngai man mani bagai ang sak hengra boarding house ni owner ngai ang sak bo belai ke tong thong jagi dong arun bising borno ang duai nai taibo taklai bisiwo kepal kaham bai kaham ngai pass ang ma haino bisi brum no borni kepal hamai thangteng rungsreng mani haparo kaham position angteng kaham performance angteng tai apno karibo thinang hamai thangteng arun bising sinaro taklai pas nai ron bisang kisabung sai khanar namo chongo narok no joto nai tong nairok no number 1 na tong chini number 1 na tong chini Robi Kumar Deborma 336 first position na tong na wansogo. Number 2, Binod Deborma 332, bawa hanya first position. Number 3, Sano Deborma 308, first position bawa hanya. Number 4, Kumar Deborma 357, bawa first position. Tai number 5, Marshall Deborma 277, bawa second position naga tahun hani ang kakau. Hai ke narok ni thinang, hai ke na hami thang teng next alada school rogo thangai sereng mani ya golobo. Hai ke na narok ni thinang ham teng abno narok ni thinang ham tai hasti ni joto reng sereng nai rok ni thinang bo. Hai ke na ham thang teng abno suri nani bagai na ang tini narok ni beskango joto ni beskango nugjago. Joto na hambai tai pokla. Phải đi sương pal bạc xa rừng nó có thang lại na rừng nó có thang lại na